Baengh orn yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx oc. Domh mienh muoz-doic mbuo lengc jeiv nyei gorngv waac daaih naaic gaax yie mbuo. Ndau wuov dongh 7 hlaax 14 norm zipv naaiv naaic gaax hnangv haaix nor mbenc liuz, hung aqv zuqc nongc mbu'ziex diuh, mv maaih miuc aqv, ceqv hongh aqv hnangv haaix nor nor. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 8 hlaax 26, 2023, mbuo Mienh nyei se 7 hlaax 11 oc. Yie mbuo i hmuangv aengx lengc jeiv nyei ih ndorm jiez sin daaih mingh taux wuov ngaanc miuc dorngh, caux jienv ndau wuov ziex dauh dengv bieiv mienh caux jienv fin-gorx mbuo caangh laangh deix norm zipv nyei jauv-louc. Fin-gorx lengc jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic nyei bun Việt Nam mienh muoz-doic, Taiv deic mienh muoz-doic caux jienv Laauv deic mienh muoz-doic oc. Yie yaac mv haih zorqv dauh zorqv dauh nyei ndau wuov tov daux nqaang mbuox mienh muoz-doic mbuo fai gorngv waac buangh mienh muoz mbuo. Mienh muoz mbuo oix hiuv wuov deix aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo oc. Jiex naaiv daaih ih hnoi se naaiv se maaih ziangh hoc nyei, naaiv njiec mbuo taux naaiv daaih mienh muoz-doic nyei bun faav naamh nyouz. Yiem biuv ziuc deic-bung, mv gorngv Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Zei deic-bung yietc zungv mbuo nyei bun faav naamh nyouz. Maaih deix mbuo yaac yiem go daaih wuov norm ziangh hoc aqv, se yaac mv duqv gorngv, mbuo gorngv muonc bun mbuo muangx. Naaiv se norm naaiv ziangh hoc fatv naaiv zanc se naaiv njiec mbuo taux naaiv daaih gorngv taux mbuo mv gaengh bieqc hnyouv norm dorngx naaiv se, zanc yie aengx borqv diqv dien oc. Yie mbuo naaiv daaih diem ziangx nzengc aqv, daaih tengx mbuo borqv doh mienh jaax zaangv ziangh. Aeqv, gorngv meih mbuo mv maaih miuc wuov deix liuz nor, meih mbuo dimc norm naaiv Tin-Hungh eiv oc, dimc wuov dimc an norm dieh, an deix biangh, an deix biouv, an jienv naaic norm dieh liuz duqv liuz nzunc hnoi naaic, an naaic mbuo nyei mbuo ndau mbuo ndaauh zienh zoux ziouv ong-taaix wuov, mbuo yietc gorngv mbuo zaangc mbuo ong-taaix yiem haaix wuov, fiqv mbuo ndaauh zienh zoux ziouv wuov, mbuo ndorm zienh ziouv dongh ting wuov, ting wuov. Liuz nzunc hnoi an yietc norm hungh louh, an yietc norm wuom-yienv, aengx caux yietc poux jaaux an jienv liuz wuov nzunc hnoi zorqv hongh dimc jienv, liuz an norm Tin-Hungh nyei eiv, an jienv Tin-Hungh eiv liuz wuov nzunc hnoi mbuo saauv naaic 3600 gorngx zinh zeiv naaic, liuz an ndapv jienv naaic dieh, Tin-Hungh nyei dieh, mbuo mbenc norm dieh naaic dimc hongh naaic an jienv naaic liuz, wuov nzunc hnoi meih mbuo ziouc zorqv naaic juqv diuh hung daaih nanv jienv. Nzunc hnoi juqv diuh hung nanv jienv, mbuo aengx zorqv mbuo nyei hongh, mbuo maaih hongh, mbuo gorngv ceqv hongh wuov, zorqv hongh naaic daaih liuz, nzunc hnoi dangh an jienv naaic dieh caux jienv dieh zinh zeiv lorngx jienv naaic liuz, wuov nzunc hnoi mbuo ziouc zorqv naaic juqv diuh hung daaih buov aqv. Zorqv naaic juqv diuh hung nanv jienv baaix, baaix liuz souv jiex baaix, juqv baaix, gueic njiec juqv baaix liuz buov jienv deix hung. Juqv diuh hung liuz an jienv, an jienv liuz wuov nzunc hnoi buov jienv cipv jienv hungh louh, cipv jienv hungh louh liuz ziouc zorqv mbuo nyei hongh daaih, zorqv mbuo hongh daaih ziouc baaix, zorqv mbuo hongh daaih ziouc hlorm aqv. Hlorm jiex naaic hungh louh wuov, mbuo nyei hung naaic mingh. Hlorm jiex hung mingh liuz wuov nzunc hnoi mbuo ziouc nanv jienv ziouc aengx baaix aqv. Baaix jiex souv jiex aengx baaix juqv baaix gueic njiec juqv baaix laengz wuov nzunc hnoi baaix baac liuz, mbuo ziouc zorqv deix hongh daaih jiu jienv Tin-Hungh wuov, ninh norm eiv wuov, mbuo mbenc norm eiv bun Tin-Hungh wuov. Liuz an jienv Tin-Hungh eiv, lorngx jienv ninh eiv liuz, mbuo ziouc dorh deix 3600 gorngx zinh zeiv ziouc mingh buov aqv. Mbuo haih huaax zinh zeiv se daaih huaax, mv haih huaax deix se daaih Tin-Hungh, mbuo gorngv heuc Tin-Hungh tengx mbuo huaax zinh zeiv. Gorngv haih huaax mbuo se daaih huaax, mbuo daaih gorngv mbuo ganh haih huaax zinh zeiv daaih huaax bun Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh mbuo ih hnoi mbuo singx zaangc jiex gu'nguaaic lungh dorh wuov doh mienh jiex, tengx yie mbuo ga'ndiev yaangh gin naaiv borqv meih doh mienh jaax zaangv ziangh. Hnangv nor gorngv zuqc bieqc wuov, mba'hnoi lunx jauv ziangh aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo se zinh zeiv buov nzoih bun jiu baav mbuo Tin-Hungh tengx mbuo borqv yaangh gin naaiv borqv yie mbuo jaax zaangv. Mbuo gunv hnangv nor gorngv. Waac naaic hnangv naaic gorngv, yie mbuo daaih natv jienv nyei duqv naaic hietc dimv caux nduoh dimv naaic deix dorngx naaic mbuo gunv mbenc naaic yie mbuo hiuv aqv. Liuz wuov nzunc hnoi mbenc baac buov baac deix zinh zeiv liuz mbuo jiex daaih, jiex daaih mbuo ziouc yietv ndoqv nqorngv zorqv mbuo nyei hongh. Ei wuov yietv ndoqv zorqv yie bun jienv Tin-Hungh liuz mbuo nanv jienv deix hongh ziouc aengx baaix aqv. Baaix naaic caux nyungc, baaix naaic laengz zingh ninh tengx mbuo ceqv, tengx mbuo borqv nzoih doh mienh jaax zaangv deix naaiv. Wuov nzunc nor mbuo ziouc laengz zingh ziouc aengx nanv jienv deix hongh aengx baaix juqv baaix, souv jienv juqv baaix, aengx gueic jienv juqv baaix liuz laengz zingh ninh mbuo. Liuz wuov nzunc nor daaih ziangx mingh nzunc zeiv, meih mbuo maaih mienh muoz-doic yiem haaix oix bitv bitv daaih bun nzoih ninh mbuo, mbiuv nzoih ninh mbuo sin, nyatv nzoih mbuo nyei gaengh. Yiem go mbuo haaix ndau mingh mbuo oix fungx yaac fungx mingh bun mbuo fu'jueiv dorn-jueiv naamh nyouz hnangv nor. Aeqv, da'yietv wuov nzunc hnoi mbuo nyei 13 mv muonz mbuo nzaaux nzoih hungh ndopv oc. Da'yietv mbuo hnangv naaic, mbuo zuqc nzaaux nongx mbuo nyei sin. Da'yietv nzaaux mbuo nyei zuiz-nimc. Mbuo loz-hnoi mbuo cuotv seix daaih maaih zuiz maaih nimc. Liuz meih mbuo domh mienh, mbuo dorn-jueiv yiem go, Mv baac gorngv hnangv mbuo dorn-jueiv yiem go, mbuo dorn-jueiv mv haih daaih taux, taux mbuo buov hung mbuo yiem biauv, mbuo domh mienh nzaaux liuz sin, maa wuov dauh สำคัญ jiex. Tin-Hungh gorngv maa wuov dauh liuz, maa wuov dauh zuqc nzaaux liuz sin nzuonx domh, wuov domh mienh naaic. Nzaaux liuz sin nzunc hnoi naaic meih mbuo liuz, weic zuqc nyungc mbuo dorn-jueiv yiem go naaic, yiem maac nyei hnyouv jungh cuotv mingh, maac nyei nziaamv benx cuotv mingh liuz, maac oix zuqc borqv jienv. Maac borqv duqv jienv liuz, fu'jueiv oix zuqc nzaaux sin. Da'yietv fu'jueiv oix zuqc nzaaux sin daaih borqv duqv dongh wuov fu'jueiv nyei japc zaangv jienv. Ninh gorngv hnangv nor. Hnangv meih mbuo se ei jienv naaic Tin-Hungh hnangv nor. Aav, domh mienh naaic yiem biauv nzaaux sin 13, 13 mbuo nzaaux sin naaiv 14, yie mbuo taux borqv nzoih mbuo domh mienh japc zaangv aqv. Hnangv nor. Yie mbuo daaih mbuo waac dauh gorngv duqv maaih nyei, mv baac mv duqv gorngv muonc dongh mbuo mv maaih miuc wuov deix. Mbuo dongh wuov buov hung nyei mv maaih miuc, mv baac mbuo oix ceqv deix hungh naaic hnangv nor oc. Hnangv nor Tin-Hungh nyei waac se daaih zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh mbuo haiz liuz hnangv nor. M'deix waac yie se naaiv zanc gorngv deix jienv naaiv, buangh taux mbuo yie mbuo naaiv se daaih mbenc jienv diem jienv aqv. Aav dongh 14 wuov ndorm aqv, yie mbuo duqv taux mbuo deic-bung nzengc aqv. Hnangv nor daaih borqv mbuo domh mienh japc zaangv aqv. Ok, naaic gaax meih domh jauv, meih gorngv buov hung wuov huaav naaic, meih buov jienv hung sekv-sekv wuov fai meih oix zuqc gorngv haaix nyungc, meih oix zuqc heuc haaix dauh mienv fai meih hnangv nor gorngv? Buov hung naaic mbuo daaih deix jauv naaic mbuo yietv mbenc jienv deix eiv liuz, daaih mbuo buov hung mienh, buov hung mienh liuz naaic mbuo mbenc jienv deix eiv naaic, Tin-Hungh daaih hiuv nzengc aqv lorqc. M'deix jauv naaic mbuo daaih gorngv ih hnoi yie mbuo borqv domh mienh japc zaangv, mv deix juqv diuh mengh hung naaiv yie mbuo buov dorh mienh. Haih gorngv mbuo yaac gorngv, mv haih gorngv mbuo zorqv yieqv liuz naaic ninh daaih hiuv nzengc aqv. Yie mbuo hiuv nzengc aqv. Naaic weic zuqc nyungc cietv hlaax 14 natv nzoih mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz, buatc mbuo dimc nzoih hungh naaic daaih hiuv duqv mbuo borqv domh mienh japc zaangv aqv. Liuz mbuo dorh deix zinh zeiv an jienv liuz dongh dangh mbuo buov naaic mbuo yietv gorngv deix waac bun jienv Tin-Hungh liuz duqv hnangv nor. Ceqv naaic mbuo yaac mv zuqc ceqv aqv. Ceqv mbuo yaac mv zuqc ceqv, mbuo lorz ndiev wuov ninh nyei eiv. Naaic weic zuqc cingx nyungc gorngv haih ceqv mbuo ceqv liuz yaac mbuo yaac mv zuqc heuc ninh ceqv aqv. Weic zuqc hnangv nor, hnangv mbuo lorz jienv ninh nyei eiv. Da'nyeic jai gorngv wuov, hlorm dangh hungh sioux, hlorm dangh naaic. Liuz nzunc hnoi mbuo dorh mingh lorz jienv ninh nyei eiv, aengx gorngv nzunc bun mbuo muangx, aengx faan muonc norm dorngx. Liuz nzunc hnoi naaic mbuo aengx lorz jienv ninh nyei eiv liuz, wuov nzunc hnoi mbuo zorqv deix zinh zeiv mingh buov, borqv domh mienh japc zaangv deix zinh zeiv, 1600 gorngv zinh zeiv naaic. Buov baac liuz, meih mbuo haih gorngv daaih haih jiex gorngv, mbuo gorngv naaic haih gorngv dongh naaic, mv haih gorngv yaac mv zuqc gorngv aqv. Daaih heuc Tin, mbuo mv haih huaax zinh zeiv, daaih heuc Tin-Hungh huaax benx zinh benx nyaanh. Hnangv nor borqv mbuo domh mienh japc zaangv ziangh. Huaax baac deix zinh zeiv liuz jiex daaih mbuo ziouc zorqv naaic hungh daaih, mbuo ziouc ndortv m'nqorngv oc. Mbuo zorqv yieqv bun jienv Tin-Hungh liuz, wuov nzunc hnoi ziouc zorqv m'deix hungh daaih nanv jienv baaix aqv. Baaix naaic cingx laengz zingh ninh tengx mbuo ceqv nzoih deix hungh. Naaic hnangv nor nqaeqv wuon nqaeqv baengc nqaeqv cuotv m'deix douh wuon douh baengc nyei jauv hnangv nor. Naaiv se daaih mbuo mangc doic yaac bitv bitv bun jienv ninh mbuo. Hnangv nor hnangv jauv yie se daaih gorngv jienv naaiv. Maaih miuc wuov deix ni, maaih miuc wuov deix ni, mbuo zoux ziangx miuc deix naaic, mbuo wuov miuc, wuov nzunc hnoi naaic mbuo an jienv, mbuo Tin-Hungh an jienv eiv. Liuz mbuo Tin-Hungh mbuo ndamv jienv wuom an jienv. Liuz wuov nzunc naaiv heuc ninh ceqv, wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo daaih ceqv aqv, deix wuom naaic an jienv naaic wuom, ndamv jienv wuom an jienv tengx mbuo. Yietc zungv naaic mbuo maaih miuc nyei mienh naaic mienh camv. Wuov nzunc hnoi naaic se mienh camv. Hnangv meih mbuo zuqc, yie gorngv heuc mbuo mingh miuc naaic hnangv nor, hnangv ninh fun-faqv naamh nyouz. Wuov nzunc hnoi naaic meih mbuo oix zuqc ndamv jienv wuom jienv bun jienv ninh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh daaih tengx mbuo ceqv, ceqv deix hungh, bun mbuo hnangv nor oc. Mienv ninh mbuo maaih miuc naaic ninh mbuo oix zuqc mbenc dungz, oix zuqc mbenc jai, daix jai daaih mbenc, daix dungz mbenc. Naaic yaac ninh maiv zuqc mbuo gorngv maaih miuc naaic mbuo zuqc gorngv yietc zungv jaa-fin yie daaih gorngv duqv maaih waac nyei mbuo maaih dauh dungz, mbuo nyei jaa-fin mbuo gorngv siangx liuz, ong-taaix mbuo nyei jaa-fin mbuo yietc zungv yietc juangc yie naaic, borqv domh mienh yie naaic liuz nor 14 naaic jiex mbuo 14. Jiex liuz maaih dauh dungz dorn, mbuo yiem miuc naaic maaih dauh dungz dorn an jienv jiex liuz, liuz nzunc hnoi mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv, mbuo zungv nzoih bieqc norm miuc nyei mienh yiem nzuonx biauv mingh mbuo yaac mv zuqc jiex mbuo 14 aqv. Dongh naaic jiex liuz aqv, daaih sung mi'aqv hnangv nor. M'dauh dungz mbenc daaih naaic oix zuqc hnangv nor sipv. Dauh dungz naaic mbenc daaih mbuo oix zuqc gorngv mbuo ong-taaix ni, mbuo daaih zaangc mienv mienh, mbuo mv haih guangc, mbuo mv haih muangh zingh ong-taaix, mbuo domh mienh diex maac en zingh hnangv nor oc. Cingv ong-taaix hnamv daaih cingv Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac oix zuqc cingv. Da'yietv mbuo zuqc sing taux Tin-Hungh ndaangc mingh. Sing Tin-Hungh njiec weic zuqc caux nyungc Tin-Hungh goux jienv mbuo ong-taaix. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo yiem naaic biauv oix zuqc maaih naaic dauh dungz, yiem miuc oix zuqc maaih dauh dungz, maaih Tin-Hungh, oix zuqc cingv Tin-Hungh caux jienv mbuo ong-taaix yietc horpc yietc juangc. Njiec daaih gorngv goux mbuo fun-faqv naamh nyouz, goux naaiv goux yiem goux yaangh, ninh oix zuqc goux yiem goux yaangh hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx. Hnangv meih mbuo gorngv maaih deix gorngv buov hung haih dorngc mbuo ong-taaix naaic, maiv dorngc aqv. Yie gorngv hnangv nor, Haaix zanc mbuo maaih mienh hungh goux jienv mbuo mienv, mbuo ong-taaix naaic mbuo, wuov zanc mbuo maaih ong-taaix mbuo mv gaengh maaih mienh hungh. Haaix zanc mbuo maaih mienh hungh aqv, aqv se gorngv daaih bun naaiv mbuo lungh ndiev zuangx mienh baeqc fingx mienh maanh dauh dauh duqv hiuv hnangv nor. Mbuo wuov hnoi wuov Việt Nam mienh muoz ninh mbuo gorngv, naaic gaax meih oix zuqc pou jienv jouh fai haaix nor naaic, oix zuqc pou jienv jouh nyei fai haaix nor? Meih mbuo maiv zuqc pou, mbuo mv maaih ninh, mv maaih win-win wuov. Naaic yie mbuo jiex gu'nguaaic lungh mbuo maiv zuqc pou deix jouh hnangv nor. An yietc norm dieh, an yietc norm dieh an jienv, an jienv biauv, yiem biauv nyei mienh gorngv mbuo mv maaih miuc hnangv nor. Gorngv maaih miuc, yie wuov miuc nyei, yie mbuo daaih njiec wuov miuc, daaih camv dauh nyei njiec wuov miuc naaic hnangv naaic. Tin-Hungh naaic, daaih gorngv nangv nangv nor daaih mv dungx pou nyungc aqv. Liuz mbenc norm dieh naaic gu'nyuoz miuc gu'nyuoz, an jienv biangh, an jienv biouv, daix dungz daaih an jienv naaic. Liuz maaih dauh gorngv oix sipv yienc daaih sipv, gorngv mv sipv se heuc. Heuc naaic nyei wuov, oix da'yietv daaih heuc wuov Tin-Hungh dongh mbuo buov hung wuov deix wuov, camv dauh mienv nyei haih jangx duqv se daaih gorngv taux nzengc deix mienv nyei mbuox. Gorngv mv haih liuz daaih gorngv Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo luangh hungh mbuo deix buo dauh, mbuo oix zuqc jangx jienv heuc wuov dangc weih feix lorngh wuov taux jienv. Liuz bieqc nzunc naaiv bieqc mbuo ong-taaix. Aeqv, se deix dapc dauh waac se daaih gorngv ih hnoi naaiv mbuo taux 7 hlaax 14, gorngv ninh mbuo Tin-Hungh njiec daaih gorngv wuov tengx mbuo, gorngv wuov dorh doh maengc daaih borqv mbuo baamh gen nyei maengc. Aeqv, ih hnoi naaiv mbuo se hnamv zuqc oix jouh orn-longx nyei taux ziangh hoc gorngv wuov 7 hlaax 14 mbenc daaih, laauh-hloqc ninh mbuo singx mienh njiec daaih tengx mbuo pai maengc borqv maengc. Taux mbuo nyei ong-taaix jaa-fin se yietc zungv njiec daaih taux jienv meih mbuo gorngv, gorngv wuov jiex heix zipv heix nor hnangv naaic gorngv hnangv lorqc. Daaih hnangv naaic hnangv saah? Mbuo jiex domh zipv, naaiv mbuo mienh nyei norm domh zipv domh hnyangx mbuo daaih mbuo gorngv weic zuqc mbuo haih zinh hoz mbuo gorngv mbuo maaih haih zitc mbuo nyei dongh zei heh dongh jauv weic zuqc hnangv naaic ninh daaih gorngv heuc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv liepc maaih miuc. Hnangv naaic m'daaih gorngv mv haih guangc mbuo mienh waac. Sin daaih zanc naaiv mbuo zuqc liepc ziangx mbuo nyei norm miuc daaih hnangv naaiv, daaih bun mbuo zeiv-fun zeiv-faqv m'daaih gorngv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. M'daaih haih mingh nyei jauv ninh mbuo fun-faqv daaih mv haih guangc, yaac mv haih guangc mbuo mienh fingx. Mv zeiz nor mbuo mv maaih miuc nor mbuo guangc nzengc mbuo mienh fingx aqv. Haaix dauh mingh deix ndau janx daaih hoqc janx nyei jauv hnangv. Nyei jauv sin daaih hnangv naaic gorngv, yie se gorngv deix louh-cou oc, gorngv deix jienv naaiv waac dauh bun taux mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Zoux mienh muoz-doic aac, meih mbuo yaac hnamv haaix norm dorngx yaac haiz oix bun ninh bieqc hnyouv nzengc, haaix norm dorngx yaac oix bun ninh zoux taux cing nzengc naaic, yaac mv zeiz oix zuqc ndongc naaic muonc oc. Liuz hnangv ninh nyei waac gorngv daaih naaic, meih mbuo haih zoux duqv nzoih mbuo naaic yaac longx. Zoux siangx gorngv gengh mv ndongc haaix nzoih naaic, ninh gorngv m'jangc, ninh gorngv ndaangc wuov, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh daaih hiuv duqv gorngv taux norm hnoi da'yietv naaic ninh mbuo nyei jauv naaic dongh wuov jienv jiex naaic dongh mbuo mbenc naaic oix zuqc maaih louh hung, maaih zaanv wuom, maaih norm jaaux. An jienv naaic dieh maaih kuaaiv hungh pou jienv ga'ndiev liuz bun dorh naaic hungh louh wuom-yietv naaic duqv mingh don jienv naaic. Liuz aeqv, taux norm eiv naaic สำคัญ jiex gorngv bun naaic dauh Tin-Hungh hnangv, yaac mbuo mv zeiz yiem naaiv, yaac mv zuqc maaih biaa juqv norm siec norm eiv naaic mbuo mv zuqc maaih. Liuz an yietc norm hnangv duqv aqv. Nyei wuov hungh nyungc naaic mbuo zorqv daaih an jienv naaic liuz mbuo daaih baaix liuz, mbuo baaix nyei mienh zuangx mienh naaic mouz dauh, meih mbuo haih gorngv nyungc yaac daaih gorngv duqv nyei. Gorngv se mv zeiz gorngv gorngv dieh nyungc lorqc. Gorngv nyei jauv se ih hnoi mbuo daaih tov wuov Tin-Hungh daaih tengx meih mbuo pai maengc borqv maengc. Nor daaih hnangv naaic gorngv hnangv, mbuo maaih nyungc zeqc naanc, se gorngv ih hnoi mbuo maaih nyungc zeqc naanc, tov ninh mbuo tengx meih mbuo siou-zoi gitv nquenc, siou-zoi torngx nquenc. Aengx gorngv bieqc deix jauv se daaih gorngv naaic hnangv nor hnangv naaic liuz aeqv, wuov nyei hungh naaic ninh dorh daaih an jienv maengx liuz hitv dangh ninh, meih mbuo haih ceqv se daaih mbuo lomh nzoih ceqv naaic se daaih mv maaih nyungc lorqc. Ceqv se daaih gorngv heuc mbuo Tin-Hungh gorngv wuov weic houc meih mbuo tengx jienv mbuo ceqv daaih gorngv wuov nqaeqv wuon nqaeqv baengc tengx mienh borqv maengc. Mingh wuov douc gorngv wuov borqv nzuonx ziouc nyienh daux nzuonx japc zaangv tim fuqv tim loqc. Norm zeiv norm hungh naaic se daaih hnangv naaic gorngv meih mbuo maiv ceqv liuz yaac daaih mv benx nyungc. Ninh daaih Tin-Hungh taux norm hnoi njiec mbuo dorh hungh an jienv naaic liuz daaih ninh mbuo ceqv mi'aqv. Liuz mbuo se zoux baac mbuo jauv daaih ndoqv liuz, buov liuz hung ndoqv liuz m'nqorngv daaih gorngv wuov laengz liuz zipv laengz se mbuo maaih dauh ziouv, miuc ziouv wuov dauh mbuo yiem naaic tengx ninh mbuo bitv daaih bun ninh mbuo, bun nzoih liuz ninh mbuo se aengx njiec duqv maengx buov hung laengz zingh gorngv wuov ih hnoi mbuo duqv ninh mbuo nyei hungh dorh daaih nqaeqv wuon nqaeqv baengc fai borqv ziouc nyienh daux japc zaangv fai hnangv nor naaic se daaih hnangv nor hnangv. Liuz gorngv mbuo oix hnamv ov zoux haaix yietc dorngx naaic mv maaih ndongc naaic muonc nor oc. Hnangv naaic hnangv. O, mienh muoz aac, ih hnoi longx hnyouv duqv zipv mienh muoz nyei ndau wuov. cuotv fim cuotv eix daaih tengx naaiv miuc. Naaiv, mv kuaaiv naaiv se ndau wuov Zanc Fouv Gorx, Zeux Zanc Fouv Gorx caux ndau wuov Zeux Ceng Zoih oc. Ninh mbuo yiem wuov jiex Portland, bun duqv camv ndorn nyei, bun daaih naaiv 1000 ndorn. Liuz aeqv, jiex daaih mv kang naaiv aqv, maaih buo dauh mv kang naaiv yiem Seattle oc. Da'yietv dauh naaiv ndau wuov Gauv Fuqv, Bienh Gauv Fuqv bun duqv 100 ndorn. Jienv ndau wuov Dangc Naaiv Fongc bun duqv 200 ndorn. Liuz ndau wuov Dangc Baac Fongc bun duqv 100 ndorn, yietc zungv aeqv 400. Yie daaih jiu jienv naaiv domh nauz, yie daaih yie mbuo dorh mingh dapv jienv ndau wuov donation box hiuv hmuangx daaih koi. Zinh camv mbuo mienh muoz-doic yietc zungv mbuo maaih yiem go yiem fatv yaac meih mbuo gong-daqv yaac longx. Ih hnoi mbuo gorngv bungx nyaanh daaih taux Tin-Hungh nyei lingc. Ih hnoi Tin-Hungh duqv zipv jauv oc. Yietc zungv mbuo yiem Seattle nyei mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh mbuo yiem Portland nyei yietc zungv oc, mbuo yiem mienh maanh baeqc fingx nyei nyaanh, mbuo gong-daqv nyei nyaanh yiem naaiv ih hnoi yie mbuo daaih dapv jienv naaiv miuc oc. Yietc zungv mbuo yiem naaiv mingh. Ih hnoi mbuo gorngv wuov bun Tin-Hungh, gorngv wuov bieqc Tin-Hungh miuc. Ih hnoi mbuo zornc duqv gauh camv jiex oc, zornc jiem zornc nyaanh, gorngv wuov jiem, gorngv wuov jiem mengc nyaanh jiex ndiev. Yie gorngv nyei jauv hnangv nor bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ih hnoi mbuo gong-daqv yiem naaiv miuc hoz, se yietc zungv yie mbuo duqv zipv mbuo nyei nyaanh hoz, mienh maanh baeqc fingx mbuo dauh dauh baengh orn oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv se janx nyei 8 hlaax 26. Yie mbuo taux naaiv miuc daaih caangh laangh njang hnoi nyei zipv, nduov mbenc ziangx loh. Nduov njang hnoi borqv douz nyuonh jiepc zaangv loh. Mienh muoz-doic mbuo go go faix faix ziex dauh maaih ziangh hoc aqv, lomh nzoih daaih jienv caux jienv borqv douz nyuonh jiepc zaangv oc. Njang hnoi 9 โมง nyei dorngx, 8 โมงครึ่ง 9 โมง nyei dorngx oc, hietc dimv buon nduoh dimv nyei dorngx maaih ziangh hoc aqv, lomh nzoih caux jienv daaih oc. Se hnangv nor laengz zingh oc. Mienh muoz aac, mienh mbuo buatc yie nduov mingh nduov fuqv fin-nyam wuov zuangx lai-jaaix wuov faix nyei wuov gaax, ih hnoi ninh mbuo gaeqv daaih camv camv, hlo gau camv gau ziex mbuoqc nyei oc. Naaiv miuc nyei lai nyanc liuz duqv huv duqv loqc. Daaih yie mv baac zuqc dorh zeiv nzuonx mingh zouv nyanc. Naaiv ih jaax hnoi yie Tin-Hungh lai nor maah. Yie nor yietc zeiv yietc nanv hnangv fin-nyam aqv. Ndaang nyei lorqc. Mienh muoz, ih hnoi naaiv se วันเสาร์ oc, janx nyei 8 hlaax 26. Beu nduov wuov njuov guei zeiz nyei aqv. Orv, njuov jieqv. Njuov cing mborqc. Cingx jang yie hoqc beu gau duqv i norm njuov cing mborqc. Liuz hnamv deix dauh mienh maaih i norm cing mborqc, yie beu i norm liuz yie gaux mi'aqv, zoux waaic ninh mbuo nyei njuov. Beu njuov cing mborqc hnangv, beu njuov guei. Zorqv nduov wuov orv an jienv, ndamv hei an jienv, hei jieqv, ni ziemx daaih hnangv nor oc. Liuz beu, daaih ceix wuov beu deix oc, mienh muoz aac. Buo norm dieh oc, ninh mbuo beu njuov mienh aah. Yietc norm dieh i dauh, yie mbuo norm dieh biei dauh. Oc, wuov huaav deix maaih i dauh lengv lengc wuov, ninh mbuo mv caux doic. Naaiv mangc nyei dorc beu. Nyei dorc caux nyei gou, ninh mbuo beu njuov cing mborqc, ninh mbuo gorngv mv zeiz njuov guei nor, ngauv ngauv wuov. La'guaih nyetv hnangv, nyetv duqv zunv fai mv zunv fai wuov duqv benx nyanc mv benx nyanc oc naaiv. Hnaangx zaang naaiv zuqc. Mv deix ziouc i dauh yiem naaiv. Naaiv norm dieh, buo dauh. Mv deix maaih jauv, mv jauv naaiv i dauh. Deix i dauh dorc yiem mv bung lengh lengh wuov, ninh mbuo ganh i dauh. Zoux laic, ninh mbuo kuh yiem gau wuov, zorqv donv zueiz nzoih nzengc wuov. Deix mv maaih donv zueiz souv, mv deix maaih donv zueiz. zoux kuv jangx hoc beu duqv nzueic gau. Hoqc naaiv haih jangx yie nor gengh mv haih aqv, beu i norm liuz biaux aqv. O, beu daaih dih daaih dorn wuov nzueic haic niaa. M'jangc dorn yiem bung beu som. Naaiv weic naaiv beu som mv deix aqv. M'sieqv dorn beu njuov, m'jangc dorn nyei naaiv. Hi baby. Hi baby. Mbuo hnangv haaix caangh laangh duqv daaih fiev duqv hinc deix bun mbuo yietc daaih longx nyei, hnangv haaix yietc duqv.